gantang panuah cupak balanjuang, sukatan anak di Minangkabau, jo maaf salam dianjuang, ukua jo jangko kok talampau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur kapado Allah, salawat dan salam kapado Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapado dunsanak kasadonyo, pado kasempatan kini, ambo akan mancubo manguraikan tantang pasambahan makan, yang mano pasambahan makan iko lah marupakan salah satu pasambahan yang paliang acok, paliang sering kito pagunokan dalam kahidupan kito bamasarakaik. Yang mano biasonyo pado acara-acara yang ado di tangah masarakaik kito, yang mano apabilo telah disadiokan hidangan, mako pihak sipangkalan akan manyampaikan parmintaan ataupun kandak kapado si alek nan datang, kapado tamu, untuak mancicipi hidang itu barupo pasambahan. Jadi, pado sabagian daerah ataupun nagari, yang mano dalam panyampaian sambah makan, pihak sipokok sipangkalan lansuang sajo manyampaikan kapado alek untuak mancicipi atau manikmati hidangan yang disadiokan. Kan tatapi, ado pado babarapo nagari yang mano sabalun pihak si alek ataupun pihak nan datang disuruah untuak mancicipi hidangan, mako talabiah dahulu pihak sipangkalan manyampaikan tantang mancaliak hidangan nan lah ka tangah. Artinyo, di siko pihak sipangkalan mamintak kapado alek, tolong caliak dan paratikan tantang hidangan nan ka tangah, apokah masih ado nan kurang, apokah ado yang salah dalam lataknyo. Mangkonyo, kalau ado sasek jo gawa tantang hidangan nan ka tangah, mangko pihak sipokok sipangkalan maminta maaf kapado si alek. Jadi, pado panitahan yang partamo iko, pihak si alek alun disuruah untuak mancicipi hidangan. Baa bunyi panitahannyo? Bismillahirrahmanirrahim. Galang dititik nak rang baso, bari baukia batampuak manggih, babilang daripado aso, batiwik daripado alih. Sabarih angin nan baasa, ujan nan bapuhun, kayu nan bapangka, kato nan bamulo, alah nan manjadi mulo pangka kato. Ka mano jalan ka baliak, ka rumah Sutan Maruhun, pulai bapangkaik naiak, manusia bapangkaik turun. Pulai bapangkaik naiak mamegang rueh jo buku, manusia bapangkaik turun mamegang adaik jo pusako. Alah nan dikatokan adaik jo pusako, baa mangkah saparati di anak kamanakan Angku Datuak Maruhun lah mandirikan pulo sapanjang adaik, adaik balaku bakaadaan, kitauk barubuak nan bapasa, adaik mamak nan bajalankan. Nan datanyo bak lantai papan, aluihnyo bak dindiang camin, itamnyo tiado bakarik, putiahnyo tiado bakuran, baa toh nan lai. Dek karano puntuang-puntuang marambuang, dibao nak urang ka tanjuang, dirancuang lalu dilantakkan, di kida jalan rang ka baso. Untuang bak untuang siranjuang, dijujuang kapalo luncuang, dipikua indak babahu, mancari dima dilatakkan, disimpan sajo sado nan ado. Cincin ameh baapik gungguang, gungguang baapik balarotan, ujan paneh dapek balinduang, bansaik ndak dapek diandokkan. Di ateh jamba nan baujuang nan bapangka, aluran di suok kok di tida, patuik di tangah kok di tapi, rancak di ujuang kok di pangka. Calo-caloan dipandang mato, nan bak paneh dalam baluka. Kok ado sasek jo gawa mangkah sipokok sipangkalan, itulah maaf dimintak ka adapan pangulu nan saadaik, malin nan sakitauk, urang tuo nan saundang, rang banyak sidang paraletan. Kok bukik tumbuakan paneh, lurah tumbuakan kabuik, bana taulak kapado angku. Jadi, itulah bunyi pasambahan makan yang mano pihak sipangka mamintak kapado alek untuak mancaliak hidangan yang lah dikatangahkan. Artinyo bana, kalau masih ado yang kurang, ado yang salah latak, ado sasek jo gawa, mako sipangka maminta parmohonan maaf kapado saluruh dunsanak alek nan datang. Jadi, biasonyo dalam masalah iko, mako pihak si alek akan mamintak sipaik kapado sipangka untuak maelo kato jo mupakaik, nak baiyo jo kawan nan salingka duduak. Jadi, katiko lah dipaiyokan, mako pihak si alek akan mambaliakkan sambah kapado sipangka untuak manjawek pintak dari sipangka tantang parmintaan rila jo maaf tantangan sasek jo gawa hidangan nan ka tangah. Apolah nan manjadi bunyinyo? Ayo ma nyo angku. Sabuah sambah nan disambahkan, titah nan dipuhunkan, sabarih angin nan baasa, ujan nan bapuhun, kayu nan bapangka, kato nan bamulo, alah nan manjadi mulo pangka kato. Adaik limbago iko kini pakai pedoman jurumudi, tau di ombak nan basabuang, tau di pasang turun naiak, iyolah badai rang namokan. Dek pandai janang manatiang, tau di garak nan jo raso, tadanga piriang babunyi, iyo di dalam padapuran. Lah dicaliak, lah dipandang, langkok barisi cawan pinggan. Tagak badiri bujang nan janang, tangan manatiang karuang selo, takanak kopiah di kapalo, lakek sisampiang tanun arok, Bugih Makasar rang namokan. Manatiang nasi jo gulai, jawek bajawek cando piriang, lego balego cawan gulai. Nan bak umpamo payo tabantang, mangkuak gadang mamacah ruang, cangkie ketek babilang tangan, heranlah mato nan mamandangi. Nan bak umpamo bintang di langik, santano ombak di lautan. Pihak kapado susunannyo, di tangah awan bajombak, di tapi samuik baririang, nago bajuak kiri kanan, panuah barisi kalangkapan. Nan bak ibaraik urang balayia, mak kapa lah sarik jo muatan, biduak lah cukuik jo pandayuang, utang di angku manyampaikan. Alah jadi kandak di angku sipokok sipangkalan, santang hidangan angku nan ka tangah. Di ateh jamba nan baujuang nan bapangka, aluran di suok kok di kida, patuik di tangah kok di tapi, rancak di ujuang kok di pangka. Calo-caloan dipandang mato, nan bak panih dalam baluka, kok ado sasek jo gawa mangka sipokok sipangkalan, satantangan hidangan nan ka tangah. Itulah maaf dimintak ka adapan pangulu nan saadaik malin sakita, urang tuo sondang, rang banyak sidang paraletan. Bukik tumbuahan panih, lurah tumbuahan kabuik, bana taulak kapado ambo, kan iyo baitu bana angku. Baa pulo mangka saparti di ambo. Sungguah pun ambo surang nan manjawek, lah sajawek niniak mamak nan saadaik malin nan sakita, urang tuo nan sondang, rang banyak sidang paraletan. Dek Allah nan basipaik kadim, manusia basipaik gawa. Kok ado sasek jo gawa mangka sipokok sipangkalan, iyolah samo-samo kami maafkan. Baiklah dunsanak, itulah kiro-kiro jawaban dari si Alek terhadap permintaan dari pokok sipangkalan untuak mancaliak hidangan yang lah ka tangah dan sekaligus permintaan maaf kalau seandainyo ado sasek jo gawa dalam penyajian hidangan tersebut. Jadi, setelah mandapekkan jawek dari si Alek, barulah pokok sipangkalan akan malanjuikkan pasambahan dan masuak kapado intinyo, yaitu manyuruah si Alek untuak makan atau mamparenai sagalo hidangan nan lah ka tangah. Ayo ma nyo angku. Bisiak lah kadangaran, imbau lah kalampauan, kandak buliah pintak balaku, lah sanang rasonyo dalam ati, sajuak di dalam kiro-kiro. Tapi sungguah pun kandak buliah pintak balaku, karano cancang nan duo sagaragai, iduik nan duo masalah. Bagunuang juo di baliak bukik, balurah di baliak pandakian, sakali maurak puro, duo tigo utang tabayia, sakali marangkuah dayuang, ampek limo pulau talampau. Alah nan dikatokan cancang nan duo sagaragai, iduik nan duo masalah. Di ateh parang nan baimam, sumbayang bawakatu, makan bakutiko. Sumbayang tibo di wakatunyo, mungkin lah samo kito karajokan di tampaik masiang-masiang, baa kini lah tibo pulo kutiko makan. Tinggi dikaik lambek jatuah, jauah dijapuik lambek tibo, lambek bangek sabalun asie, iko lah asie kato si imam pokok, asie talatak kato si malin pantan. Di ateh cangkie nan baatai, pinggan nan babarih, juadah nan basusun. Aia nan sadaguak, nasi sahidangan, itulah nan dialekokan ka tangah ka adapan pangulu nan saadaik malin nan sakitauk, urang tuo nan saundang, rang banyak sidang paraletan. Baa satantangan hidangan kami nan ka tangah. Kandak kami pokok sipangkalan, dabuak aia pulau kilangan, pandan sapanjang muaronyo, ambiak aia basuahlah tangan, samo makan kito sadonyo. Nah, jadi pado kesempatan iko, pihak sapangkalan lah masuak kapado inti dari pasambahan makan itu sandiri, yakninyo adolah mempersilakan atau mamintak kapado si Alek untuak mancicipi hidangan yang telah disediakan. Nah, jadi barulah di siko Alek ado yang sabagian mampaiyokan baliak dengan urang yang duduak di ateh rumah, atau sabagian lainnyo lansuang manjawek parmintaan dari pokok sipangkalan tadi. Alah ka jadi jawek di Alek, tantunyo kok kandak buliah pintak balaku. Baundang juo mangatokan, ka rimbo pilih nan aka, ka labuah pilih nan kawek, bamulolah angku di sipangka mairiang kami nan alek. Jadi, itulah salah satu contoh pasambahan untuak makan yang berlaku di nagari kami, nagari Sitalang. Mungkin di tampek lain babeda caronyo, babeda bahasonyo, dan babeda pulo urutan-urutannyo. Akan tatapi intinyo, bahwasanyo pasambahan makan iko adolah caro si alek manyampaikan mukasuik atau kandak, caro si pangkalan manyampaikan mukasuik atau kandak kapado si alek, sainggonyo katiko si alek lah mangarati tantang apo yang disampaikan oleh si pangka, mako si alek pun akan mamanuhi, manjawek keinginan dari si pangka tersebut untuak kito mancicipi hidangan sacaro basamo-samo. Demikian, lebih dan kurangnyo mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.